Welcome to the King of Iron Fist Tournament, Katarina Alves. Get ready for the next battle. Going somewhere? Round one. Fight. K.O. Round two, fight. K.O. You win. Você está me dando sono. Get ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Round 2. Fight. K.O. Corre de volta pra sua mamãe.